hypostasen is used for breath. Jesus breathed on his disciples and received the Holy Spirit. So John the Evangelist makes the connection between the sin and the creation of the first human being by using exactly the same Greek word, hypostasen. So what happens sa Ebanghelyo ni San Juan? Sabi niya, receive the Holy Spirit. So the risen Lord breathing upon his disciples in John's Gospel in the powerful wind in chapter 2 of the Acts of the Apostles tells us, okay, that the new creation has begun. Ang bagong paglalang. Okay. Ngunyan, ang makangalas-ngalas padigdi, ano ang nangyayari? Sabi niya, pagkasabi niya kaini, receive the Holy Spirit, then sabi niya, for those whose sins you forgive, they are forgiven. For those whose sins you retain, they are retained. Okay. So ano ang connection between receiving the Holy Spirit and the forgiving or retaining of sin? Duwang bagay na dapat tandaan niya to. Sa Ebanghelyo ni San Juan, it describes the death of Jesus in this word. Sabi niya, when Jesus has received the wine, he said, it is finished. Then he bowed his head and gave up his spirit. Diba? So, the evangelist described the last breath of Jesus as a handing over of the Spirit. Ang pagtatao sa satuya kan Espiritu Santo. So, this foreshadows what the risen Lord does by breathing on his disciples. So, Jesus entrusts them with the power of the Holy Spirit. And in what way will the Holy Spirit empower the disciples? Paano kita ini-empower kan banal na Espiritu Santo? Mabalik kita kang enot na mahiling ni John the Baptist si Kristo. Anong sabi niya? Sabi niya, look, there is the Lamb of God that takes away the sins of the world. So by breathing on his disciples, Jesus entrusts them with the power of the Spirit to carry on his mission of taking away the sins of the world, to carry his mission or to carry on his ministry of reconciliation. So iyan ang inaapod niya tong Pentecost. Kaya kung hilingon po niya to, ang selebrasyon niya to sa Pentecost, ini itong official descending of the Holy Spirit on the apostle. Tano ta official? This is because we have seen that the Holy Spirit was witnessed even before the Pentecost day. Ang banal na Espiritu, pagpuon pa sana sa paglalang, dawa sa bagong tipan, yaon na siya. Halimbawa, kay John the Baptist, kan mahiling niya, si Maria naglulukso sa iyang. Kay John the Baptist, kang binunyagan. Kay Kristo, kang siya binunyagan. Si Maria. Then it also marks the birthday of the church. So before receiving the Holy Spirit, the apostles were assembled in the house, therefore forming an ecclesial community of believers. Pangtulo, the liturgical reasons for Pentecost Sunday would be that it marks the end of the Easter season. Ngunyan, what is now the role of the Holy Spirit in our Christian life? Ano na ngunyan ang role kang banal na Espiritu Santo sa satuyang araol daw na pagkabuhay? How the Holy Spirit enables us or empowers each and every one of us first to bear witness. Ini ang satuyang misyon. Again, balikan ta, ang mga disipulos tarakot nakakulong sa kwarto sa katakutan sa mga Hudiyo. When the resurrected Christ appeared to them, ngalas sinda. Kaya lang tinawan sinda ni Kristo nin katuninungan. Sabi niya, peace be with you. As in sabi niya, receive the Holy Spirit. Iwawalat ko sa indo ang sakuyang advocate. So the Spirit would give them courage, would give them fortitude and wisdom so as to reach the good news and continue the mission of Christ. Mga tugang,
The presence of the Holy Spirit can be seen in each of us. May hiling ang presensya kang banal na Espiritu sa lambang saro sa satuya. Kung kamuhali sa karayong lugar, masimba ka, mahiling ang presensya ni Espiritu sa saimo. Kung ika ama na naglalapikot magtrabaho, tanganing pakakanon ang sa imong pamilya, yaon sa imo ang banal na Espiritu Santo. Kung padi ka na nag-administer ka kan mga sakramento, yaon sa imo ang banal na Espiritu Santo. So this is the Holy Spirit that gives men and women the courage to bear witness in order to continue the mission of Christ. So tiniwalaan kita nin Diyos kan mission na iyan. Alagad aram niyang maluyak kita, kaya sabi niya, tatawan ko kamong kasurog ang advocate. Mayo nin ibang magibo kaiyan, kundi kita. Gawin itong istorya sa Sarong Chapel. Pag may naglaog sa chapel, nahiling niya si Kristo, mayong kamot, mayong bitis. Sabi kang si lalaki, duman sa caretaker sa chapel, anong yan ta? Ang sa indong Kristo, mayong kamot, mayong bitis. Sabi kang caretaker, dahil kita ang kamot, asin bitis ni Kristo. Okay? So yan ang satuyang misyon. Pangdua is inapod niya tong participation to receive the gifts and fruits of the Holy Spirit. Permi ko po uning tigsasabi, paulit-ulit ko ning tigsasabi, pag abot sa kumpil, pag nagkukumpil ako, ini ang permi kong tinatawan ng focus. Halimbawa, sa kumpil, nag-aako kita kan mga regalo kan banal na Espiritu Santo, di ba? We have the seven gifts of the Holy Spirit. Not yaon dyan ang kadunungan, naputang wisdom, kadunungan. Taano ta kaipuantaan kadunungan? Aning, yaon yan digdi, dinara ko ini. Kadunungan, kusog na sa pagmaot sa mga bagay na Diyos noon, asin pagdesisyon na maninigo sa Diyos. So napakahalaga kang wisdom nyato ngunyan. Taano? Dahil sa lambang desisyon nyato kay puwanta ang kadunungan, takulapos ang satong kaisipan. Kulapos ang satong kaisipan. Pag maagom ka, kay puwan mo ang kadunungan. Dahil ka maagom dahil kinikilig-kilig ka lang, nagtatakig-takig ka lang dahil romantic ang sa indong pagkaminuutan. Pag-iisipan mo yan, kay puwan mo may wisdom. Ang pagpapadakula kang aki, kay puwan mo ning wisdom. Takadaklan patibagan mo niyan, pag ang mga aki, pag napapagal ang mga ina, tatawan sa naning iPad, cellphone, o sige, kawat ka na dyan maghapon. Kaya minsan, dahil tanaman aram, kung ano nang nakaka-influensya sa sainda. So napakahalaga kang inaapod niya itong kadunungan, tanganing maninigo kitang makapagdesisyon sa Diyos. Yaon dyan ang inaapod niya itong pakasabot or understanding. Ang understanding, pakasabot kang katotohan, asin kaulugan, kan sa tong pagka-Kristiyano. Why? Dahil dipisil, medyo hararom ang pagkakaintindi niya to sa satuyang katukdoan. Igwa akong barkada, dati nga ning naglaog sa seminaryo, nakaagom ning Iglesia ni Kristo, nagtransfer sa iglesia dahil sa pagkamuot, aram tanaman ang pagkamuot o pag-ibig na makapangyarihan, kung manahan sa puso ni numan, hamakin ang lahat, masunod ka lamang. Nang hinapot ko, sabi ko, musta man ang Iglesia ni Kristo? Sabi niya, okay man nga, Father, ang gusto ko lang ay disiplinado, maayos nga ang mga suklot, pero nga hababawon ang tukdo. Ta literal. Kaya madaling intindyon, ta literal. Kita medyo hararom ang satuyang katukdoan. Ininganing tukungon yan, dahil ko aram kung nasabutan nindo, tapati ako nararibong man. So kaipuhan ta talaga. Anong kaipuhan? Kaipuhan ta ang regalo kan Espiritu Santo na makaintindi kita. Kaya po, kadaklan na beses, ang iba dyan, minsan may madyan sa indong ibang sekta, igwa dyan, Jehovah, Iglesia ni Cristo, Mormons,
dikit na i-explain, dara ka naman, babasahan ka sa Bibliang pasunod-sunod, rimati ka man, tubod-tubod ka na. Ang iba nga ni, 5 kilong bagasan na, kardina sa kapansit, transfer na. So ang magsabi yun, dahil hababawon ang satong pakaintindi. Kulang man ang satong oportunidad na maintindihan ang katukduan. Pipiraman ka mo, pirang beses ang kamong nag-attender ning arog ka ini, once a year. Sa sermon, kung minsan, dahil pamalinaw ang sermon kang padi, tinutungka pa kita. Dahil taman talaga naintindihan. Sige, sa nakitang tango-tango, pero pag matata, dahil taman talaga naintindihan. Kaya kulang kita sa pakasabot. Isa-isa sa Indo ang nagbabasa ng Biblia. Isa-isa Indo nagbabasa ng Catechism of the Catholic Church. Tabaka mas dakol pa ang pagbasa ta sa pocketbook o kung dai sa Facebook or sa YouTube. So yan, kaipuhan tang inapod na understanding pag-abot na sa satuyang mga katukduan. Sunod, iyan ang pakamidbid or counsel. Ang pakamidbid, iniyo, tinatabangan kita na mamidbid ang mga sugot. Ang bot sabiyon, mamidbid ta ang mga tentasyon sa satuyang pagkabuhay. Minsan po, pagyaon ang tentasyon pati 24 hours yan. Mayong pundo yan. Mayo yung pinipiling posisyon. Padi, obispo, leader, dawa, banal-banal ka pa dyan. Member ka pa dyan kang religious organization, kang El Shaddai, mayong minimidbid ang tentasyon, permiyan yaon. Kaya dapat tataw kitang madmidbid sa tentasyon. Pag may nag-alok na dyan sa Indo, pade, mas na, dumanya mo na kita sa pulang ilaw na nagkuti-kuti tap. So, but sabihan, may tentasyon yan. Makanood ka magsabing dae. Masabi, madyan na mo na nga yata, magmarites lamang kita. Siyempre, tentasyon yan. Masutintaran ka dyan na magchismis. Diba? So, kadakol yan. Pag nag-alok sa imo, madyan na nga pa dita. Bagong sweldo mainom-inom kita, matintaran ka pa dyan. Nagastuson ang sweldo mo. Marepasipadayon mo, napainom mo. Si aki mo, dahil mo napainom gatas. So, iyan. So, pag may mga panahon ng araw kayo, mapangadyi na kita. Madya, banal na espiritu. Makanood man lugod ako magsabing dae. Yan. Sunod, ang inaapod niya itong marahay na hatol. Ini po, paghanap nin hatol, manunungod sa satong buhay pagtubod. Sunod, yaon dyan inaapod niya itong kaisugan, fortitude. Ini po, regalo na makusog kita sa atubang kang kasakitan niya to sa buhay. Kadtong mga panahon, the first 300 years kang Christianity, ang mga Kristiyano, Katoliko, ang pagiging Kristiyano sarong krimen. So, ang bot sabihon, dadakupon sinda, gagadanon sinda, pupugutanin payo, hahalian ning kublit, papatukawan sa awan na batbat, susuloon kagigibon kang patintihan. Kaya kato ang mga Kristiyano, it's either na maging santo ka or magtalikod ka sa imong pagtubod. Kaya kadakol kitang inaapod na mga martir, mga santo, dahil taman yan sinasamba. Arog taman sindang talsot, kaya lang nagpangadyi, tinawaning fortitude kang banal na Espiritu Santo na manindugan sa saindang pagtubod. Dahil ko lang aram kung may magdigdibaga ngayang may mga armalite, gagaradanon kita, puton kita, gusto mong magadan, kumabago ka sa pagkakatoliko mo, mahali ka pagkakatoliko, baka suruwayan kita kung mayo ang regalo kan Espiritu Santo. Kaya maintindihan po nindo ang mga martir kung taano ta may isog ning buot because of the gift of the Holy Spirit that is fortitude. Si San Lorenzo Ruiz baga sa Japan, tabawal sa Japan ang Kristiyano. Sa iya siyang pinasakitan siya. Binabad sa tubig, ibinartulina, pinalakaw hanggang Nagasaki, dahil siya nagbago kan sa iyang pagtubod, binitay siyang suwi, tiglabutan dyan, after 2 days, naguturo si dugo niya, after 2 days, gadan siya. So kaya niya iyan, taano? Dahil kang regalo nin fortitude. Then yaon po dyan ang inapod niya tong kabanalan or piety. Tangani na makapagsamba asin makapagserbi kita sa Diyos. O si Isaybay asa sa tuya ang nakakasimba every Sunday. Isa-isa to ang nakakakumpisal regularly. Isa-isa tuya ang nakakapangadyi ning regular. Pero may kong sinasabi, bago ka mong magturog, magpasalamat lamang sa mahal na Diyos, magsamba sa Diyos. Salamat kaguranan, nakaturog pa ako ngunyan. Ang iba dahil na inabot ng banggi.
Pagkaaga, pagmata nindo, magpasalamat. Thank you, Lord. Nagmata pa ako. Taigwang mga taong dahi na nagmamata. Isa mo yang trabahador, nag-inom ning duwang buting Red Horse, pag kaaga, gadan. Tay na, binangungot. So kaya, kadakulong kitang paagi na makapagsamba kita sa Diyos. Pag nagkakan ka mo sa karinderya, sa restaurant, magpangadji, day masupog na magpangadji. Bless us, O Lord, lamang. Paghali nindo sa harong, pagmotor, pagdrive, magpangadji. Gayahi man banal na espiritu ang sakong kamot sa pagdrive. Pag naglaog ka mo sa trabaho, magpangadji. Banal na Espiritu Santo, palinawan ng isip ko, makapagpasensya man lugod ako sa katrabaho kung makulit. Iyan, mga bagay, mga saradit na bagay na pwede kitang makapagsamba. Lastly, inapod niya itong banal na pagkatakot sa Diyos. Ini, habo mong makulugan ang mahal na Diyos, kaya habo mong magkasala. So lastly, is to speak one language. Ang bot sabiyon, mga tugang, kan Pentecost Sunday, kadaklan sa inda, dahil nakaka-iba-iba ang lingwahe, alagad, nagkakaintindihan sinda. They perfectly understood each other. Therefore, promoting unity, communion, and togetherness. So we can say that when one is transformed by the Holy Spirit, one will speak the language that is understood. And what is that language? That is the language of love, the language of forgiveness, the language of reconciliation. Ang hapot, saro daw ang satuyang lingwahe sa pagkamuot, sa pagmakulog, as in pagpapatawad, sa laog nin pamilya, sa laog nin satuyang komunidad. Mga tugang, iyan ang darakang banal na Espiritu Santo. Kaya ngunyan naaldaw, iyan ang satuyang pinagrurumdum ang kapangyarihan kan banal na Espiritu lugod magdago sa satuyang pagkabuhay. Takadakol kitang challenges sa panahon ngunyan. Kaipuhan ta ang regalo kan banal na Espiritu Santo. So, lalong-lalo na sa tuya, sa mga charismatic group, dapat yaon ang debosyon niya to sa banal na Espiritu Santo na pagiyahan kita. Aram ko kamo mismo may mga eksperyensya kan pagkamuot kan banal na Espiritu Santo. Kaya ang satuyang pamibion ngunyan, may the Holy Spirit inspire us to speak one language, that is the language of love for one another. Matugang, iyan ang satuyang pinagsisilibrar ngunyan, ang Pentecostes, to empower us, tawan kita nin kapangyarihan, tangani na mabuhay kita bilang mga maninigong Kristiyano, na makapagtistigo man ng God kita kung ano man ang katotohan asin karahayan. Dai man lugod kita maging talsot sa atubang nin katotohan. Dai man lugod kita maging talsot sa atubang nin pagkamuot. Dai man lugod kita maging talsot sa pagtaon nin pagpapatawad. Tapartiyan kang misyon na itiniwala sa to ni Kristo. Resibiha ang Espiritu Santo, ang si isay man na patawadon nindo, papatawadon. Nagpapartisipar kita sa pagpapatawad na iyan. Kung gusto tang akuon pa ang katuninungan na iwinalat sa to, mas maray na magpatawad kita. Pag nag-ako kita kan banal na Espiritu, magkakaigwa kita nin isog sa pagkamuot, sa pagpapatawad sa satuyang kapwa. Amen. Thank you. Salamat po sa Indo Gabos. Nagahapot kong ma-open forum pa kaya lang 5 minutes na lang before 10. Anyway,
Kadakol man po kamong time, kung may mga kahaputan kamo, and bako pa man lang iniyo ang sakuyang, I think bako man lang ini ang magiging panahon yato sa lambang saro, lingaw na pati ko. Pun ngunyan pong August 8, magkakairibahan kita. Ako ang karibay ni Father Luan Harsha bilang spiritual director nindo sa religious movements. Iyo. Magkakaigwaman po kitang pagkakataon na magtiripon, magkakaigwa kita nin mga meetings. Iyo po, para sa mga plano niya to sa satuyang komunidad. So salamat po sa Indo Gabos.